Ora nos papia di nos hendenan, nos ta pensa riba un comunidad multicultural. Pero abo sa si di berdad di unda e Rubiano ta bini? Ken ta nos descendentenan real? Tin un investigacion cu un resultado interesante, netamente riba esaki. Por lo menos un persona ta interesa pa sa mas di nos descendentenan. Su curiosidad a inicia na aña 1969 y awor ta asina leu cu e ta publica su hallazgo. Interes semper tabata pa mira si ta berdad cu tin herencia genetico indjan den pueblo di Aruba, ya. Y esey bo por studia cu bloedgroepen tambe. Wel, ta conoci cu indjannan den henter continente Americano ta 100% bloedgroep O y 0% rhesus negatief. Bon, nos a haya aki na Aruba 60% bloedgroep O y 5% rhesus negatief. Ke men e ta parce, e ta bay den direccion di herencia genetico indjan. Ja, esey e pensamento den mesun rumbo cu nos ta riba bon track. Pero e percepcion cu nos descendente europeo so ta uno cu no ta cuadra cu realidad. Nos mester tene cuenta cu Arubianonan originalmente nos no ta 100% blanco. Hopi Arubiano ta kere esey, pero esey no ta berdad. E berdad ta cu e conquistadornan spaño, hulandes, etc., a bini pa e continente americano, nan no a trece muhe blanco europeo. Ke men na aña 1492 caba, nan a cuminsa produci yiu cu e muhernan indjan. Y di unda e DNA mitocondrial ta bin, e ta bin di nos mamanan, no di nos tatanan. Den historia a marca cu ta na aña 1750, hende muhernan europeo a imigra den nos region. E hulandesnan a bini via Corsou y via Corsou nan a bin Aruba y nan a trece catibonan africano for di Corsou pa Aruba. Asina e pueblo di Aruba a cuminsa. Originalmente un mezcla di indjan cu europeo, despues un mezcla di indjan, europeo y africano. Pesey mi ta bisa, nos ta un pueblo multietnico, pero e no ta un multietnicidad den 100 sorto di pueblo, no. Eigenlijk e ta tres. Ta e componente indjan, e componente africano y e componente europeo. Pues, Oh, interesante mes. No sa, si, nos sanger Rubiano tin tres origen, cual ta un africano, europeo y di indjan. E resultado di e investigacion ta na satisfaccion di e dokter y ta informacion valioso, Sigur no? Cu si. Pa nos preserva tambe, pesey ta importante pa nos tin e genetic structure of the Aruba population, three origins, y cual ta obtenibel na tur libreria rond di nos isla. Hopi interesante mes esaki ta.